Hona le nnete sa bueng tsa mo mothing ba ka tjhesa motse. Hona le nnete sa bueng tsa mo mothing ba ka tjhesa naha. Ke lwaya tsa mo mothing ba ka tjhesa naha. Ke lwaya tsa mo mothing ba ka tjhesa motse. Hona le nnete sa bueng tsa mo mothing ba ka tjhesa naha. Hona le nnete sa bueng tsa mo mothing ba ka tjhesa naha. Ahe le baruti ba tseba tsa mo mothing ba ka tjhesa naha. Ahe le mapamente a tseba mothing ba ka tjhesa naha. Hona le nnete sa bueng mothing ba ka tjhesa naha. Hona le nnete sa bueng tsa mothing ba ka tjhesa naha. Hey ke lwa motho wa ya tsa mo mothing ba ka tjhesa naha. Ke re ke lwa wa ya tsa mo mothing ba ka tjhesa naha. Bua fela wa ka tokwe bua fela ga dikeletso ke eletse lefatshe a ke eletse Basotho ke eletsa lefatshe. Ke go tlomamela ntate Makgalemele ke la ka uetsa ntate Mmuso ke ena tsolla ka le letona o eme o ntsa o makaswa fatshe jalo ka batho ba baholo ntate Dinake. Ke tla ke bua nnete batho motho ke yona anti ba re nnete e sa bueng e teng modima lefatshe e ka tjhesang toropo ya tjhesa dikereke ya tjhesa diparamente ha ba ka ba e bua. Go na le nnete e tsibileng e le nnete e kekeng ba e bua le itlhago le rata le sa rate le tlameha le ikgethile ka leshano e le nnete ha le ka la e bua fela toropo e ka tjha. Ha le ka la e bua kereke e ka tjha e ka pula lelapa le khalana ke mogolo ke la ka tlhomotlhanyana ka go na le nnete e sa bueng lefatshe motho re a di phela. Motho a itshemolala re nna ke motho a phelang ka nnete kere mona teng ka o tlhano tsa bo shebile makolo go na le nnete e sa bueng lefatshe mone e teng. Ke se ke re le baruti le maparamente a etse batho gopa e ka tšhaba ka ba e bua. Nna we ba ke leboang gobaneng o tebisa ka mokgwa o nakare ke mokgwa ka ke jalo mokana sefago language e buang ke maparamente ka ntle. Ha ba fika parlamenteng a bana e bua ke monna ke ntse go utlwetsa ke ne go amela hanyane baruti nka ba supa ke ba shebile masonka ke tseba botebo ba bona mogala sefakeng ke ga dipurantara ke ipata mogala sefakona mane e tsatsa ya dikgwa ha ke ntse ke tshwa ke re go na le nnete e sa bueng ke atho e batho ba tlamehang ba e okole ka godimo lefatshe le tenne le tsela o perform ba re bua ngwana ba fubua ke re ke kapela sekhutsane gobane nna ke khutsana ke nkgona bana baka ke ntata moholo wa bana baka le family ya ka ke ne ke iwetse kare lone le family ya ka nkebe ka le fa nnete gobane le ka nrega go tloa ka nako eno le ka nrega nna family ya ka ke tshepeng kampa ka jwetsa mo ditšhaba le kunutu la ka ke lebe